Pinarning samai berta ke than pon jibang nili jidkramsa lase non berta thepi langpon sinam. Meghalaya Gulf atumpen Karbi Longri kilometer phonang lu chok bansi to warpen chenglok kaprek prek kaching thura sai ke klem adim along an KSA atum ka muri ke langdam khai trok atum phan ST tetes pitet pu voi face tami Karbi Longri thangnat ki sung avi pusi Karbi Long Tamas Council CM Dr. Cham Longhang pen preke thingnu ningje pon Malong Ari Baptist chingru mamai atum pen spatur bi ponsi pre Christmas ka talon mesen pen pachun pon khai trok atum phan ST status PPA prang Karbi Long pan hem prek ang pitet tha pusi JSTCP atum pen preke mailong pet pachini pon Non berta puthot ang ton pen langpon sina. West Karbi Long pen Meghalaya 2 hoilong longle alam ki aputhak anikan wang sami suluk sudak atomo nang jablo bon pen non malom masak bukang samri apor hutsi Meghalaya Gulf atum pen Karbi Long arlu kilometer phon nang lut choksi tuwar pen chenglok kaprek prek chingthur asaimu nang claim pu birta longsi KSA 3P lapen KSA Hamren District Committee abitung atum pen adim klongan humridam lo ka humridam pen ke thekdam long oteng lu putang te Meghalaya Gulf atum Karbi Long arlu kilometer phon nang lut chok pen si Tuwar chot kalisi JJM scheme medical sub center lapen school high hui sami Meghalaya Gulf atum pen kikim garang pon thek pon long lo lason si nizang Karbi Long lakha sirkep amring MSC consensi ke parlon mukoilum atpus ke parlopon angkang kilometer krep ho khadkhasla lapen ki pisar arong along pen sami Meghalaya Gulf atum pen exam ka chingthur asaimu thek pon long lo Meghalaya Gulf atum pen Karbi Long aluna choksi lapuson ka chingthur asaimu ke klempon labangki Karbi Long Tamas Council ang kachari tum jakong kang do ka joy nilo lapen Meghalaya Gulf atum pen lahai dui hoilong lahai ka chingthur asaimu nang klempen mu RG giding an ke lahai long le an se Meghalaya sor pu chi pu thipji aphan si alang le tum si varsai chelong pon lok pu si KSA 3P Muniram Teron pen pa chini pon mukoilum pen Milgepson tok bi Karbi Longri Abirta Karbi Longri Abirta Karbi Student Association Lamding Road pen submit timung aro pen lapen nili men ke Muniram Teron lapu e kongkong timung lage Hamren District amai full president lo lase nili tum dak kopi posi wang nangko wabang ke lapuhan lo non het jong nili tum 28 November 2025 mokoilum long nili tum Hamren District pen patir pi pon pen isi give and take policy dharna pa dolo nili tum laso dharna long pen an border area long arada tum na chitong don lo lapen hal su na chitong do no hut si border area long ke do Amikar lapen arong asar tum request kuri lo ni tum panang thang lo that khatkhasla wa dimlong Meghalaya a government Meghalaya a sarkar tum towar mote road selambom busi alang tum nang thang lo so laso apu ko ans a hokma pu ili tum kachini dam ji aphan pini khatkhasla long bang lo lapen a hok the thekdam long lo ili tum that Meghalaya pen towar bangke Karbi Long ar lo si selambom lo Tangte non pininali tum ke humri dam pen ke thegam bon teng ke non aso bang sotawar ka selam ko an ang deng lo ke tang la pen la non ka selam bom matawar la ke litum Karbi no arlo luma mate Meghalaya pen amithang adim pen sab so bang chot pana mate arlo nang rut pigan no sa ilitum a border ke 13 April 1951 boundary commission ateng pen si ilitum pan nang thak lo la pen non khatkhasla area dongke umtang river do umtang alang roi do hala halo ilitum Meghalaya lapen Karbi Long angbong ke kachatha so laso border area teng ban langdang lo pulote border boundary demarcation ateng ban langdang lo pulote Karbi Long arlosi more than 3-4 kilometers se Karbi Long arlosi nanglut olo non Meghalaya pen kaselam atowar bangke tangde sar nang litum la Karbi lo charli song hin pen la sotawar ka selam apu thak nang litum hin pen kopi lo lam the chepak lang donji pini ke nilitum dak khatkhasla nang humri lo inke adi nilitum towar da theklong lo the construction suli boy lo lase no nilitum central office long dampo alam pale dampo hala daksi mo prang kupisi claim nang ma pula bang ilitum claim ilitum strategy bang selam po sita ilitum memorandum mangi council upon lapen Assam government panke pivek po posen ilitum rata thengdu thaning tum tangde sar la so teng pro tangte non nang litum ki thekam long teng pote la ke give and take apu thak ka che koron da potong la son ke wang no ma mate kopi ka ma tha kopi pan sila tum na puan Karbi Long arlo ang thin ka che pathi long po pen tawar na salam long po sar la solam thi rat alam thila pachini tha sa non Meghalaya government ba Jaintia autonomous council tu alang tum Karbi Long nang lut choksi
towar puno kaprek development asai ke claim ke lake Karbi Anglong Autonomous Council tum a weakness ke do polo lapen dak amreng constituency long MSC ke happy rina terang pi alang ta border arat akisung lapen border long kopipi ma kacheplang development aputhak alang RD ki pidun de joine pose pini ani border long ke do arat sunglo lapen Meghalaya pen asor Meghalaya sarkar puno Meghalaya Jaintia Autonomous Council pen tamil latunta kali kalang kam Karbi Anglong arlo nang lutpen claim longrel laki negligence of council as well as akiha pi rina terang pia joine polo West Karbi Anglong lakha ke dom chinthong MSC consensi ke parlopon Masai ladang pathu akhla malong 2.0 puthimu ake mangpen Karbi Anglong Tamas Council atumpen spatir pi ponsi bangsuri phosu si ara tumpan ake joy pen longli pata ke ron pon Lindo Umatpen adonto Pantalis Wazari Umatpen adonto Bijoy Teron Jalong Serpen Karbi Anglong Tamas Council Deputy Speaker Avijit Krupen ke spembu pon amayalong alihiman pen Karbi Anglong Tamas Council CM Dr. Chram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MLA Rupsing Teron EMD Upsling Maslai Karbi Anglong Tamas Council Joint Secretary Sarim Tarupen Chenglok kaprek manpeng gi dun da chitong dun Pudhimi akemang 2.0 pen chinthong consensi along la bangso mailong pen sami bangsuri phora bharui siara tumpan ake joy pen longli pataron pon longlo pusi Karbi Anglong Tamas Council CM Dr. Chram Ronghang pen prengi athinu ningje pon 2.0 ini dak chinthong consensi along angrum pet pen suri phora bharui sira isi abang kubang kretum bhat longle pota ake joy pen Indian kanglong no hok astir long da avelang ake joy pen longle pota kero lapen ke premium emni pin pen lapen ke bifawanam da emni pin pen lapen ke pota nang chen je phanta da Karbi Anglong Autonomous Council pen si basta kilo ke dam ke bangka awar sai kilo lapen nang parta aso pota nang chen hot mane ke anu chir dukji lasoma thas je council pen si kichu gujuna parman ta pilo la pen ke laya pendel stage pen chenglok kijuna lang pen chenglok council pen si ke kithi khom Karbi Anglong Autonomous Council me thang aking ga charjap ji awa sai ke longa jo inisi pini bo kimia ke mang ta me longle ake mang ta me ake jo pen longle pota ron ponung na tuma thaji je dak longle pota ke ron pen Karbi Anglong Autonomous Council je akaprek development akam ke claim pin je phan by uti phokep ke dake damji lo pothmi ake mangero sita nituma thalo je rat sini tumhala hujumi na rat sini tumpan council na pangni rat sini tumpan na pehai nasi rara tumpan ake joy pensi longle pota ta pipon po umunthi parsik si pini ake joy pen longle pota Assam along khai choka tumpan SDP det pu voi face sami Karbi Anglong long mangki thangi chung abiji pusi Karbi Anglong Tamas Council CM Dr. Chram Ronghang pen ningje pon thu amri pen hembari bongrum Karbi Longri Abirta Ladakh ni tuman ge effect fede itu Karbi Anglong Autonomous Council thara effect Lakhain ko raphoni lib MSC consensi ke parlopon PT langso baptisters along Malong Ari Baptist Chingro Mamay atum pen patirpi ponsi pre-Christmas paman pon. Arnam alam thi pirthia dang pat thang nangji lapen birta kemi chithan pon nangji pupena jok pensi chithan pa chini pon lo lapen bangsu pre-Christmas ka talon pon along mai ka spam pu pon Davinson be duna mai pu Samson Teron Joel Singnar konchun bang Son Teron Rapchun bang Davidson ingti din ribang atum pensil bang su pre-Christmas katalon pon along at stong dud man ke du atum maphan sami man ke du Karbi pu hopen archu pon lo Christmas katalon pon along lunse pu mithu rong pi NKBA Johan be Pastor Bethel BC alang li tum chitong dun pensi Jisu Christo mahanga thek arni pu pacheton dun pensi lun kimis tami ingpu pon lo labangsu amalong bang pharo phosu si aratum chitong dun pen si labangsu pre Christmas ka talon mesen pen pachun pon dolamara pen semsing ingleng Karbi Longri Abirta
Matizong ni pai hini ani JJCP atumpen phanike mai kanipon Assam Gov atumpen Morang Motok Khutras Bongsi Taya Homes Adivasi lapen ki chutia khai trok atum ST tites ki PG polong ke JJCP atum ke chiton de thei pasi phanike ambalang smi klar dakpen ningjepon la khai trok atum pen smi ST tites ki hang ke song ke konaning kan pen luni bon smi la khai trok atum smi ST tites ki PG aron ka dera jok pen si konaning kan pen lenda sarkar atum pen pipon dekhe do bon smi non ki khibom Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ki politics ali ke chu NG mati non ki wangji MLA ki ligalong chipai thuji aphansi la khai trok atum phan ST tites ki PG ku phan chot lapen ki la khai trok atum phan ST tites ki der putam ti englong so khai mati ST hil atumta pisung ki dobek ko lasi la khai trok atum phan ST tites ki PG pu wangki JJCP atum ke chidon dun dekhe ilapen kham khe vekji basi so dakpen pachini pon lapen la khai trok atum phan ST etetes PP aprang Karbi Longri Abirta alji ding khloipen nang ka song bom ke wang bom hemprek lang nang pi aprang nun la so phile la khai trok atum phan ST etetes PG bistami ki pudunji thangnara lama velu pusi JJCP convener Abarim MLA Rubindro Rong Pipen Preye Thinu Klar Dakpen Pachini Pon. Longje panatu menang anani ding kiding penatu ke hang on padolo nonason turpat anna son ke song awi chitame apor pen apor atau son ke hang pon dolo asitame ladak alang litum mane tribal aso ke manje fan ऐसे ट्राइबल फन के मान नहीं बोते सर्टेन रूल्स बा क्राइटेरिया दो 1990 अलम ता हांगलो लातु 90s लम ता हांगलो लासे dak kene भूपेंद्र कमिटी हेडी स्पेशल लादाक को पेलोमा स्पेशल को kene कोबला हाइपर से कमिटी दा dak dolo कमीशन बहाइलो ऐसे dak स्पेशल कमिटी तुम dak वांगलो टीम वांगलो स्पेशल टीम तुम लोग भूपेंद्र सिंह कमिटी बुसे पुले atun dak bang lo pen dak ground work kado go lang lo tum hok tribal manun mau nema lapen oding adivasi asi kado go lang dam pen jela tu bangla so ko fulfill pe o masala so ta reject dal asi mane politically decision and lock assembly long decision and lock pen bangke tribal hobon ware tribal ke manu ne la bangke at kene pudamlo bote political consideration pena bangke esti manunde kita asam government bangke not election nang lelo so ba kam claim lo sinon bangke tribal non tribal mane existing tribal la penon nangil dundi pu tribal ke manje tongmo sino bangke ate bhongsa lasin not to political pressure pi pena japan ekdam lahe report pachoke ta hai बोले तुम अंगे डेंजर लो सीधा कुप सीधा में आते क्लेम लो बोटे एग्जिस्टिंग ये तो ट्राइबल है तो हम अंगे ये तुम शिक्षा को ली लासी नोना अंगे तुम ही से लोग एफेक्ट में एफेक्ट में कॉलम अटैक के लांगे एफेक्ट में दिन ना ये तुमगे अस्ती दा के ने दो पॉइंट दो पॉइंट सीधा में ला सोर मुगली लगे लांगा सम टैंक फ्रिंग और मुगली लांगा सम टैंक फ्रिंग उन्हें non itung da KSTH pudo da pusita me itong bangke bina ding itung ana padi private medical along tanang ki yokun bori de gogo itung da wangju hajuri katala son thaklong lo mai te itung me still so ton thakam lo ane zila hamren district along medical itu medical and health joint director medical and health and laso kopila la tum kene edi bang adak sakuri advertisement pile kedi advertisement भी ज्यादा के तुमगे सीट आवे दे इतुंगे सीट आवे तो हिल एरिया बांके तुमगे पुला बाके डाके 80% बांके एस टी ता दोनांग पोला पेन 80% के लके रिजर्व नंग फॉर द लोकल इंडिजिनस एंड एसटी सीटा में नॉन के जीरो इतो मंगेदा लासेला के अल्टीमेटली डाके तुम इफेक्ट ला पेन सोशली politically la so implication theta andi atum manda prote norma ge tum chi pota politically meu e la bangke apeni tum bang da ki judungi ya achang se tan loempre ke ange so scoop te tum ave bom
lase Assam government la Karbi Long peninsula rapto fan mage latum ise daga bange pilo latum pachar tengule daji latum aja kong pabe daji pabob daji bange eklen nonda autonomous state di ba nonda hangli poke himonto prabjin ban hangta hai je tripartite tak don autonomous state phanpu sitame nang tum je dak autonomy pi nang ni ang epo bangke six community ST dia na SC dia na OBC dia dio কিন্তু আমি এনেকা কৰি থাকক আপোনালোকে কিন্তু আমি অসমত নাথাকো এনেকা যদি কৰি থাকে আমাৰ স্বকীয়তা ক'ত থাকিব ট্ৰাইবেলৰ স্বকীয়তা কোন আছে কি দোলা লাচন নপলন্তে আমাৰ স্পেশালিটিটো ক'ত থাকিব আজনি এনে আপলো আপোনালোকে এৰি দিয়ক আমাক কাৰ্বিঙক এৰি দিয়ক আমি ষ্টেট কৰি ল'ম নাটো এনঅ'চি নাপিলো আপোনালোকে 6 কমিউনিটি এনঅ'চি দিছে না আমাকো এনঅ'চি দিয়ক এটা কোনো আপত্তি নাই যি কৰিলে কৰক নিজে নাই পলে আছিল তুমি নিজে তুন্দে এটা বাংকেলাকে এটিকা বুৰঞ্জী অলং লাবাঙে সিয়া এসে অধ্যায় মান পয়সা চ্যাপ্টার যে নেগেটিভ সে চ্যাপ্টার লাবাঙে Pina Abirta pun ki lan sikang ton panilo la si domi thami kardom